โอเคค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art and Culture Talk นะคะของสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่ทราบว่ามีเพื่อนๆเข้ามากันแล้วบ้างแล้วหรือยังค่อยๆมากันนะคะแล้วก็พอดีว่าจะมีท่านผู้ชมที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยด้วยก็อาจจะพูด2ภาษาสลับกันไปมานะคะ Welcome everyone. Hi Michaela. Hi other people. So we're just gonna wait a little bit for people to come in. In the meantime, let me talk a little bit about this program. It's a new program by Office of Art and Cultural Management, Chulalongkorn University, because we've been in quarantine for a long time and the campus has been closed and the office hasn't been able to run any activities or concerts. So we came up with this idea of having another program, an online program, just so we stay connected with our audience and friends. And so we have this program, Art and Culture Talk. It's not going to be only music. It's going to be about anything art and culture, including music, of course, and culture, Thai music, Western music, other ensembles, music education a little bit, and also other types of arts and cultural activities as well, all online. And we try to keep consistency by having this show on Fridays in the morning at 10. But depending on our guest, time might change a little bit. This particular show, the premiere, we have an honorary guest, Dr. T.J. Harper. He's my friend from University of Southern California. We went to our doctoral program together. I'm not gonna tell you how long ago it was because that's not matter. He's been a regular guest to Chulalongkorn University. He guest conducted for Thailand Youth Choral Camp and also gave workshop, conducted a concert separately from the camp and many other things. TJ is currently a director of choral activities at Loyola Marymount in California in USA, and he's also chair of international initiative at American Choral Directors Association or ACDA, and we are looking forward to working with him more. He was gonna come to Thailand again in May, but then flights are not operating, and because of the spreading of COVID-19, we had to cancel the camp. So he's not coming this year, and it's gonna be the first year in the past 5 years that he's not coming to Thailand. He's been coming like every year. Okay, I think we have speak Thai. Okay. ก็รายการนี้นิดนึงนะคะจะเป็นรายการเกี่ยวกับชื่อว่า Art and Culture Talk ก็เป็นรายการใหม่ของสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเราไม่สามารถจัดกิจกรรมอะไรได้ก็เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด19ตามที่ทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแล้วก็เลยหาวิธีที่เราจะยังสื่อสารใกล้ชิดกันกับเพื่อนๆของเราแล้วก็ผู้ฟังของเรานะคะแล้วก็เลยมีรายการนี้ขึ้นมาซึ่งรายการนี้ก็จะไม่ใช่เป็นเฉพาะเรื่องของดนตรีเท่านั้นก็จะเป็นเรื่องของศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมอย่างอื่นด้วยก็คือเป็นสิ่งต่างๆที่เป็นกิจกรรมของสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมอยู่แล้วก็พิธีกรก็จะเปลี่ยนไปตามเนื้อหาของโชว์นะคะก็วันนี้ก็เป็นพิธีกรจำเป็นโดนจับมาลองเชิญก่อนเป็นวันแรกก็okay I think we can start because we have
quite a bit of audience now. So excited. This is more nerve-wracking to me than conducting a concert. ตื่นเต้นกว่าคอนเสิร์ตเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอา TJ ขึ้นจอเลยแล้วกันค่ะ Okay, let's welcome Dr. TJ Harper on the screen. Hello, hi everyone. Hi. Hi. It's good to see you, Jody. Good to see you again too. But too bad we're not seeing in person this year. So I know. Yeah. So TJ is my good friend and old time friends. And I was telling the audience that I'm not gonna tell them how long, that we were in the school. That's okay. It was many, many years though. Yeah. Yeah. Like when. Okay. We'll skip that part. Yeah. Anyways, well, thanks for coming on the show to do the premiere of the show with me. I'm so happy. And really, I think this is such a great thing for Chulalongkorn to do, especially right now. We're trying to figure out how to connect with each other and how to just share. And so I think this is a really important way to do it. Yes, because I think connecting is very important to us, well, to people in general, and especially we as musicians. Yeah, and I think even though we're far apart, I take a little comfort in the fact that everyone around the world is really experiencing this at the same time. And I feel like when we can connect like this, it feels like we're bringing the world together, just in a little way. But it's very important. Yeah, we'll just keep doing this. And the program, the show will be, we'll have a different topic. Sometimes will be about Western music, sometimes, Thai music and other types of art, and also cultural events, like online events as well. But this is the first time. And since I'm a choral person, the first person I put online is a choral person. So that's my friend, Dr. TJ Harper. Me heart. Yeah. Yes, so, we're not going to state the obvious about, situation of COVID-19 in this time, because, we've been living in this pandemic for a few months now. So we're just going to talk about how we adjust, and especially how you adjust in the US in the music programs. But what did you have to do to make it, to continue to have classes and rehearsals and private lessons with the students? This is such an important question, because I think maybe like many people, I was shocked when this actually happened, when we were forced to stop classes, when everyone was forced to go home. And a part of me wanted to believe that it was just a bad dream. And so I think maybe that was the first thing that helped me reconnect with my students, was just that acceptance that this is real. And even if there are days when I was feeling really confused or had anxiety, that was okay also to share with my students. And so from that point of perhaps being really honest with how I felt, when I reconnected with my students, it seemed to make our interactions more meaningful, even though we were far apart. Right. Yeah, because we're all in this together, right? Yeah, that's absolutely right. So the way it worked in the United States is probably very similar to Thailand, in that once the notification became national, and this was about in the middle of March, then every university, every school basically shut down in-person classes, and they transitioned to virtual and online platforms. Mm-hmm. So I think for maybe some classes, it was easier than other classes to make that transition. But for music, for art, even for things like chemistry, it was a very difficult transition, almost impossible in some ways. Yeah. I think my campus, the Chulalongkorn University, was closed on the 17th or something of March, that Monday of that week. But before that, the university already came up with these directives that we should prepare to move everything to online platform. And then the university supported us by giving like workshop and stuff on how to use like Cisco and on Blackboard and many other platforms. And finally, we also implemented Zoom
So we've been quite prepared, but still, yeah. Yeah, that's right. And you and I have had conversations. It seems like most universities have been really good about being proactive in updating, how they utilize their learning management systems, how they utilize technology, and then how to help faculty engage with their students. So I think we were both very fortunate in that way. Now, with that said, though, unfortunately, that still didn't fix the problem of isolation, and especially the ability for music ensembles and music instruction. I think the challenges are still very great. And honestly, it might be, I think it's not possible really to try and do the old style of instruction virtually. Yeah, because we didn't plan for this thing. We were just trying to do as though we would, do it in person, but just move everything online. So it's not like dedicated to like online teaching. Yeah. But right now, yeah. So right now in the United States, the main challenge, of course, is that we still have a high number of cases, of positive cases, and we still have a certain amount of insecurity and uncertainty. So through the summer, all events are still canceled. In-person classes are still canceled, but most universities are planning to reopen their doors in the fall. So end of August, early September. We have about the same academic calendar now in the universities, most universities in Thailand. Yeah. But I think maybe for us, the additional challenge perhaps is we're trying to create, and I think maybe when I say us, I mean choral conductors in choral music. We're trying to figure out, how do we go about, auditioning students? How do we go about creating that first rehearsal space again with our singers perhaps distanced from each other? And how do we work on basic elements like balance and blend, vowel unification? Yeah. It's going to be a challenge. Yeah, it's going to be a very big challenge. But I think, of course, we can do this. Part of it is I've been really encouraged by my students. They're they have so much energy and they're willing to tackle any of these new challenges. So I feel like as long as I can stay focused and, provide them with really clear instructions, I feel like no matter what happens, we'll continue to move forward. So, we're gonna we give out the topic about preserving sense of sense of purpose and providing support for our music students. What is your take on sense of purpose? What important? What is its importance? What does it do to our the role that it plays in with our music students? And I think this is such an important question because it goes to the heart of why we do this, why we chose a career in choral music. And I think it's more than just the music. I think it's more than just the analytical side. I think for most of us, the reason we got into this was the sense of community that we're able to build and the relationships that we have with our singers. So as I transitioned from in-person rehearsals to online meetings, I tried to keep that as my focus. So that sense of community and the ability for each individual to really feel supported was always at the heart of every meeting that I've had since the shutdown. So it doesn't mean that we don't work on music still, but it's almost as if the music is maybe equally important to community, or maybe even community is more important than the music sometimes. The other thing that I found that's important in terms of maintaining that sense of purpose is giving the singers a reason to come back to the next rehearsal. Right. So part of this, in the normal rehearsals, maybe, we try to be very strict with rhythms and pitches, making sure everything is right. But in this new online platform, it seems like I have to trust that they're really trying their hardest. And I have to trust that
they may be going through a lot at home in their personal lives or with some of their other classes. And so I try to strike a balance between asking too much and allowing them to, have a little space. So I'm not putting too much pressure. Okay, let me translate this a little bit. ก็คุยกันมาก็ลืมแปลนะคะขอโทษมันติดพันนิดนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของการสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้เรื่องของที่เราไม่สามารถจะมาเรียนในวิชาต่างๆด้วยตัวเราเองแล้วก็เราไม่สามารถสอนแบบว่าต่อหน้าเด็กๆเราต้องมาย้ายทุกอย่างมาขึ้นมาเป็นบนออนไลน์แบบนี้บางทีก็ทำได้ในบางวิชาแต่ว่าในบางทีก็ทำไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชาเรื่องของดนตรีทีนี้ในสิ่งที่ทำกันอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเราเหมือนกับเราพยายามสอนในสิ่งที่เราเตรียมสอนแบบซึ่งหน้าเนี่ยแต่ว่าเรามาสอนบนออนไลน์ซึ่งบางทีมันก็ไม่สามารถถ่ายโยงกันมาได้แบบ100% อย่างที่เราอยากจะได้ในส่วนของดนตรีที่เรากำลังพูดกันในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ sense of purpose ก็คือว่าความรู้สึกว่ามีการมีเป้าหมายอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าในเรื่องของดนตรีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแค่แบบคนเราเล่นดนตรีอะไรแค่ไหนแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอีกส่วนนึงคือเป็นเรื่องของ community คือเรื่องของชุมชนเพื่อนๆการทำงานร่วมกันกับคนอื่นการแบ่งปันดนตรีด้วยกันซึ่งอันนี้มันก็ต้องมี balance อยู่ว่าจะว่าเราจะทำยังไงกับมันดีเพราะว่าในเรื่องของ community ตอนนี้มันหายไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของเป้าหมายเนี่ยก็เราก็อยากจะให้มีตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าเราก็สอนเรื่องของดนตรีอยู่เราก็อยากจะให้เด็กๆบอกว่าพอกลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยสามารถยังอยากจะมาร่วมในวงอยู่นะมาร้องเพลงด้วยกันมาเล่นวงดนตรีเล่นดนตรีด้วยกันเลยแบบนี้ค่ะโอเคค่ะโอเค go ahead So one of the other things that I try to implement in every one of our rehearsal meetings that's online is to allow space for each of the singers to give us an update of what they're doing. And what this does for me as the conductor and as the teacher, it helps me maybe hear and listen to them, but also maybe gauge whether or not maybe they needed a follow-up email or follow-up phone call.So in the last 6 or 7 weeks, I've spent a lot of time just having personal conversations with a lot of singers who, for various reasons, are struggling. And then even in a couple of situations, what I've been able to do is refer them on to professionals at the university to provide additional support. ค่ะก็อันนี้เมื่อสักครู่นี้คุยกันไปเราพูดถึงว่าเวลาที่เราจะต้องย้ายมาสอนแบบเป็นออนไลน์แบบนี้เราไม่สามารถเจอเด็กๆได้โดยตรงนักเรียนของเราแล้วเวลาที่เราให้การบ้านเวลาให้เราให้งานอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรจะแบบว่าติดตามแบบใกล้ชิดมากเพราะว่าเด็กแต่ละคนก็สถานการณ์ที่บ้านก็ไม่เหมือนกันบางคนก็สามารถแบบเรียนได้บางคนก็เรียนไม่ได้บางคนซ้อมได้บางคนซ้อมไม่ได้อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้ space กับเด็กให้เวลากับเด็กที่เขาจะปรับตัวมันก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ที่อาจารย์ทีเจเขาทำกับเด็กๆก็คือว่ามีพยายามสื่อสารด้วยตัวเองกับเด็กๆแต่ละคนดูว่าเขาเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างสภาพเป็นยังไงถ้าบางคนที่คิดว่าเรื่องของสภาพจิตใจอาจจะไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยก็อาจจะบอกว่าให้เขาลองคุยกันกับพวกนักจิตวิทยาหรืออะไรที่มหาวิทยาลัยด้วย yes So I have to admit though, so I have not jumped on the virtual choir bandwagon. So I'm not doing that. But one of the things that I thought was very important, especially if we're trying to consider, that maintaining the sense of purpose.So immediately, I had most of my music for next year already selected. So immediately, I scanned the music and I sent it to all the singers, and I started to just give small section assignments, and that they would record either by video or audio, and then I would provide feedback. Now, this takes a long time if you're talking about 80 to 100 singers.But it's okay. And I think, that feedback, it's a lot of work and takes a lot of time and effort. But what happened was I noticed the singers were becoming more engaged and they were kind of accepting the new online platform. And even though we were far apart, they were still working hard at the music.ก็อันนี้เป็นมุมที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือว่าถึงว่าเราจะสอนเป็นลักษณะของ ensemble ที่จะต้องมารวมวงกันนี้ก็ตามแต่ว่าสิ่งที่พยายามทำอยู่ตอนนี้ที่อาจารย์ทีเจทำก็คือว่าอย่างมีโปรแกรมของเทอมหน้าแล้วเขาก็แจกโน้ตสแกนโน้ตแล้วก็แจกโน้ตให้เด็กๆไปแล้วก็ให้เด็กๆร้องแล้วก็
อัดส่งมาพาร์ทของเขาเองแล้วก็ฟีดแบ็กกลับไปก็อันนี้ก็จริงๆแล้วก็เด็กๆเขาก็ตั้งใจส่งมาให้ฟีดแบ็กกันถึงแม้ว่าเขาจะมันเหมือนกับเป็นการแสดงว่ายอมรับว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วเขาก็พยายามทำดีที่สุดในสถานการณ์ของเขาซึ่งตอนนี้อาจารย์ทีเจมยังไม่ได้ทำเรื่องของ virtual choir อะไรซึ่งแบบเป็นเรื่องที่คนจำนวนมากทำกันอยู่ซึ่งเราก็มีมุมอะไรของเราเองเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน What's your take on doing virtual choir? So I think there are a number of things that are really wonderful about virtual choir. It provides something for the singers to do that's part of that community. So they feel like they're still contributing to something that they really believe in. I think that the virtual choir is also really important, or can be important, for the broader community of supporters. The audience members, the parents, maybe the administrators. To see this kind of a project. So some of the challenges, which are mostly technical, I don't think they are impossible. So I think if doing a virtual choir is something that you want to do, then you absolutely should do it. I just decided for myself that I would focus my energies in a different way. See, right. ก็ถามอาจารย์นะคะเกี่ยวกับว่าทำไมคิดว่า virtual choir เป็นยังไงก็คิดว่าคงจะเคยเห็นกันแล้วที่เป็นหน้าจอจะเป็นรูปแบบนักร้องหลายๆคนแล้วก็ร้องมาแล้วเขาก็ตัดต่อกันออกมาเป็นวิดีโอให้ทุกคนเสียงตรงพร้อมกันเลยนี่ผ่านกระบวนการทางคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆแล้วก็ซาวด์และวิดีโอเอดิตติ้งก็อาจารย์ก็ตอบว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญในมุมที่ว่าเป็นการนำคนในชุมชนของการร้องเพลงหรือการเล่นดนตรีเนี่ยเข้ามาด้วยกันแล้วก็เพียงแต่ว่าอาจารย์เขาอยากจะโฟกัสไปในเรื่องอื่นมากกว่าค่ะ Yeah. And then I think, the last thing that we're doing, so this week was the last time that I met with my choirs for the year. So we just had our final meetings, and it was very sad, of course. But what we did as part of the way to stay connected over the summer was to create these small subgroups that we're going to continue to meet on a regular basis. And we used to have this thing called a phone tree where one person would call another person, would call another. But so now we created a video tree for all the singers. So at least once a week, somebody is reaching out to somebody in the choir just to check in and say hi. Oh, that's a good idea. อาจารย์บอกว่าก็ตอนก็มีทำเป็นลักษณะของแบบโฟนเป็นแบบต้นไม้ของการโทรศัพท์คือให้เพื่อนๆเขาโทรหากันคล้ายๆกับเป็นลูกโซ่แบบนี้ค่ะก็ทุกคนจะได้มีการพูดคุยกันแล้วก็รู้สึกว่ายังเป็นส่วนหนึ่งของกันอยู่แล้วก็ในช่วงปิดเทอมซัมเมอร์เนี่ยเขาก็จะแบ่งจับเป็นกลุ่มเล็กแล้วก็กลุ่มเล็กนี้ก็ยังพูดคุยสื่อสารกันอยู่ก็เป็นวิธีที่อาจจะเอาไปใช้ได้นะคะสำหรับครูอาจารย์ดนตรีที่ช่วงนี้ไม่ได้เจอเด็กๆYeah, I think it's a little sad because part of your ensemble is not coming back for the next semester. They might be graduating or something, so you're not gonna get to like really say like goodbye to them. So that's how it's sad. Yeah, that's right. So we have a kind of a secret little project where we're preparing a little gift for our graduating seniors, because they don't get to have a graduation. So we're preparing something small for them. And then way back in March, actually, I asked for all of the home addresses for my singers. And I'm putting together just a little gift for them all that I'll send to them over the summer, just as a way to say thank you. But, this thing about reaching out either by video or by phone, for me, it seems more important because it's really, it talks about this issue of access. And what I understand is some singers that I have, they don't have a computer and they may not have access to, Wi-Fi or online streaming where they can do video chat. And for some of the singers, it's important that they know that they're still part of this community, even if they can't connect in this way. Yeah, I was thinking, I forgot what I was thinking. Got a little distracted because there's feedback from the audience that they can't really hear me. Oh no. Yeah, my voice is choppy.
Okay, I'll speak slower so at least they'll catch something. I can't find my earphone. Sorry, technical problems. Yeah, I was gonna make comments about American not having computer or like access, because we from Thailand we would think that America is like one of the richest country, maybe second to China, and we would think that you would all equipped with infrastructure that you can take on this online platform without any problems. Right. And that's not always the case. And of course, we have some singers, and it's not just the younger singers who may not have access, but it's some of our older singers as well who may have difficulty with the technology. And so being able to be in contact with them by phone is perhaps the only way to reach out to them. Yeah. Okay, let's see. There's some comments about from the audience. One person, this is my junior from Chicago. He says, after pandemic, the music learning platform would be tremendously developing for future users. Yeah. I think that's right. I think what this is going to do in some ways, and this is actually happening already, people are beginning to have a conversation about how can we use the existing technology and increase its user friendliness, so we have more in real life types of interactions on the computer. And so I think they're beginning to think about ways to do that. A lot of it has to do with bandwidth. And so if we're working through, let's say, a university server, it might be a little easier to increase the bandwidth that's utilized to allow for a more rich interaction. Yep. And that's the bandwidth is exactly the problem why we cannot have simultaneous singers singing at the same time, that we can hear them, listen to them, and rehearse them online. So that's quite sad. That's right. Yeah. And I think also the learning platform that your junior is talking about, this is, I think, also, in addition to the technology, it's going to force us as conductors to reimagine how we approach pedagogy for our singers. Because in a rehearsal, it's just so easy. We just throw music at everybody. But now I think we're going to have to maybe slow down and take it, maybe piece by piece. Yeah, อันนี้เป็นพอดีมี ความเห็นจากอาจารย์ชำนิศรีพระรามที่ชิคาโกนะคะเป็นรุ่นน้องที่ครุศาสตร์ ขอโทษค่ะก็อาจารย์บอกว่าหลังจากที่เรื่องระบาดนี้หายไปเรื่องของการเรียนรู้ดนตรีการเรียนดนตรีก็คงจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเราต้องพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับ แพลตฟอร์มของวิธีการเรียนการสอนที่อาจจะไม่ได้อยู่ซึ่งหน้ากันอีกแล้วซึ่งอาจารย์พีเจก็ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเรียนรู้จากการใช้เรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นนะคะเพราะว่าปกติเวลาเราเป็นครูสอนอย่างเงี้ยสอนดนตรีเราก็จะสอนหน้าห้องแล้วก็แบบทุกอย่างก็ลุยกันไปเลยแต่ว่าอันนี้เราก็ต้องคิดมากขึ้นว่าเราจะมีวิธีการยังไงที่เราจะสื่อสารกับเด็กได้แล้วก็ฟังเด็กได้และให้ฟีดแบ็กได้โดยที่เราอาจจะไม่สามารถเจอเขาตัวต่อตัวได้เต็มที่แบบเมื่อก่อนแล้ว Well, yeah, I think the time is running up, and I think that, for your excuse me comments and your perspective on how you are doing things right now and how we should go forward and being prepared for the next step when we come out of this whole thing on the other side. And it's very inspirational. Well, thank you for being with us. Thank you, Jody. It's been my pleasure. And I think, I'm just so excited for my singers because I know that they really love this and they're really passionate about this. And as long as they know that this is coming back and we're going to do this again, it feels like they're going to be more excited when we finally do return. Yeah. Looking forward to that too. Yeah, me too. Thank you. ก็รายการวันนี้ก็สั้นๆนะคะก็
พูดคุยกันเกี่ยวกับว่ามุมมองเป็นยังไงแล้วก็เราต่อไปในอนาคตเราก็จะเป็นยังไงกันบ้างทีนี้มันก็จะมีอีกรายการหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์เป็นรายการของทาง National Association of Teachers of Singingเป็นวันพุธหน้าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในบนเพจของ CU Art and Culture นะคะก็จะเขาจะเอาคุณหมอมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการโอกาสในการติดต่อโรคระบาดเนี่ยในการร้องเพลงหรือในหมู่นักดนตรีเนี่ยมันจะเป็นยังไงโดยเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์เอาเรื่องของแฟกต์เรื่องของอะไรพวกนี้มาคุยกันเลยก็เป็นเรื่องน่าสนใจมากก็วันพุธหน้านะคะตีสี่เช้าวันพฤหัสเนี่ยก็ yeah there's another session that's very interesting it's by National Association for Teachers of Singing in conjunction with ACDA and other two associations or something they're gonna be talking about the fact and the science of how we basically they're bringing in doctors and specialists to talk about infection and the chance of getting or risk of getting infected by coronavirus and other things and we're gonna put the link of that session in our CU Art Culture page so you can follow that it's gonna be on Wednesday night early morning of Friday in Asia so it's gonna be 4 a.m. in Thailand but I'll wake up for that one actually Jody so just so everyone knows I think the registration is already closed because so many people signed up but it's gonna be recorded and there's gonna be a transcript available that's great but I signed up so I'll be there me too alright ก็ปรากฏว่าไองานนี้ก็รับกันเต็มไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวแต่ว่าเขาจะมีวิดีโอแล้วเขาก็จะมีแบบว่าเป็นถอดคำพูดออกมาก็เดี๋ยวติดตามตรงนั้นกันแล้วเดี๋ยวได้เรื่องยังไงเดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันกันนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะทุกท่านขอบคุณค่ะ Thank you so happy to be here thank you everyone happy to have you talk to you later bye okay bye bye ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ